Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle horozumuzu göstereceğiz. Bahçeyi falan göstereceğiz. Annem de var bu sefer. Tarık da gelecek sanırım. Annem de var. Tarık da gelecek şimdi. Daha yeni merdivenlerden iniyor annem. Şimdi gidelim, hadi gelin. Evet, devam edebiliriz. Arkadaşlar bir dakika. Hemen şuradan ayarları yapayım. Evet, devam edelim. İşte Fatmacık arkadaşlar, bu arada bu Fatmacık çiçeğiymiş bu morlar. Tam iyi göremeyebilirsiniz güneşten. Ama bu morlar Fatmacık çiçeğiymiş. Şu sarı yuvarlak içine aldım. Bunlar Fatmacık çiçeği ve bizim bahçede 5 tane çıktı, değil mi anne? Evet. Evet. Annem de çekirdek çitleyim. İşte bakın. O da şu çatıdaki horoz da deli horoz. Bize saldırmaya çalışıp duruyor. Tavuk. Tavuk. Bakın arkadaşlar, bu deli horozumuz bize saldırıyor. İşte bir dakika arkadaşlar, ben şunu ayarlayamadım da. Bir ayarlayayım gerçekten bir Bakın nasıl bağırıyor. Evet. Tarık böyle gidiyor. Böyle gıt gıt. Bu sarı horoz. En değişiği bu. Rengi farklı. Bir de şu. Diğerlerinin neredeyse hepsi siyah falan. Siyah, kırmızı falan. Ama horozun kuyruğunda yeşil var. Bir de işte bir şey var. Çok parlak oldu. Gördüğünüz üzere bu şekilde böyle ötüyor. Size öttürmem diye ötüyor. Topuklu ayakkabı giymiş. Şimdi inecek, bana saldıracak, bakın. Ana, saldırmadı. Yok, saldıracağını. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Çok sinirli. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.